السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم نور الدين من الجزائر يحييكم في شرح آخر. اليوم راح نشرحه واحد زوج نقاط في البلاي ستور. ما كاش اللي ما عندوش البلاي ستور في أجهزة الأندرويد. اليوم راح نوريكم واحد مثلا احنا عندنا Mediafire. Toutes les applications. Recherchez ce que... Clavier français, AZERTY, affiché. P. P. J. K. L. L. J. Planty. Clapocket Drawer. Play Store. Clavier français, AZERTY, masqué. Accueil. Accueil, recommandations sélectionnées. اليوم راح نطرقوا واحد النقطة اللي هي مهمة. عندنا مثلا لي زابليكاسيون طلعناهم باش نتفاهموا يكونوا دي زابليكاسيون تيليشارجيناهم بالبلاي ستور، ولا دي زابليكاسيون معليش تيليشارجيناهم من جهة أخرى بصح يكون فيهم داروا الميزاجور في البلاي ستور. المهم هذو لي زابليكاسيون حنايا عندنا دي زابليكاسيون مثلا ديزانستاليناهم ولا فورماتينا التليفون وشرينا تليفون جديد، وهذو لي زابليكاسيون كيفاش نديرو رايحين نلقاوهم واش هي اذا ما فاصيناش. Rechercher, bouton. Afficher le panneau de... Menu, navigation. ما فاصيناش الروشاش، ماشي الروشاش، ما تفاتش الروشاش ديال البلاي ستور ولا نلقاوهم. Mes notifications. Abonnement. Mes notifications. Abonnement. Mes jeux et applications. انا واحد مني كيما شريت التليفون ديالي، انا واحد مني ما كنتش متابع العرسه هذه، ولكن بعد ما اكتشفتها عندها ملي اكتشفتها ما كنتش رايح لولا على خاطر كاين واحد لي زابليكاسيون مثلا ينحيوهم من البلاي ستور، ينحيوهم مثلا كان دي زابليكاسيون مثلا برو يعطيوهم هذوك تاع 4 ايام، ولا حنا طلعناها انستاليناها وبعد ديزانستاليناها ولا خبيناها في الدرايف. حنا وين رايحين نلقاوهم؟ حنا ندخلو في افيشي لو بانو دو نافيغاسيون كيما سمعتو، وندخلو الميجو ابليكاسيون ونحوسو Désinstaller l'application malveillante. Tout mettre à jour, bouton. لا Application, message. Tout mettre à... Mise à jour disponible. En savoir plus. Désinstaller. Security One. Désinstaller l'application. Application installée. Ordre. Sélectionner. Mise à jour. Rechercher sur Google Play. Mes jeux et applications. Afficher le panneau de navigation. حنا نحوسو Mes jeux et applications. Rechercher sur... Sélectionner. Application. Bibliothèque. ايوا ابليكاسيون انستالي وبعد نديرو بيبليوتيك. Bibliothèque. Bibliothèque sélectionnée. شوفوا حنايا واش نلقاو زوج حوايج مثلا Application. Adobe Acrobat Reader. Non installé. Pas sur cet appareil. باسير سات اباري. بعد واش نلقاو Application. Adobe Acrobat Reader. Non installé. هذا ادوباك ريدر، هذا يقراو به الكتب الالكترونيه وكاع. استاليتو ما عجبنيش، عاود نحيتو ها شوف هاوليك. Application. Adobe Acrobat Reader. Non installé. Bouton. تقول لك نو انستالي، وبعد تقول لك انستالي ولا تقول لك Supprimer. Bouton. سيبريمي. Application. Modificateur de voix. Non installé. ابليكاسيون موديفيكاتور دو فوا نو انستالي. كيف هاي جربتها. Installer. Bouton. انستالي ولا سيبريمي. Supprimer. Bouton. Application. Musique. Curington Pro. Nouvelle version. Non installé. هذا برو. Application. Musique. Curington Pro. Nouvelle version. Non installé. هذا عطاو لي واحد اليومين، عندها واحد 2 سمانات، نصح نكليكي عليه منه نسطاليه
Application Voice Recorder Pro non installée. فويس ريكوردر برو كيف عطاو له واحد الايامات واحد الايامات ومن بعد 3 ايام ولا يعني بزاف. المهم ماهوش منستالي كيف نكليكي عليه يستاليه عادي. Installer, bouton. راح نجربو Application Voice Recorder Pro non installée. باش ما تقولوش باللي العملية ماشي ناجحة ولا ها. Application Musique Curington Pro. Installer, bouton. Supprimer. Application Voice Recorder Pro. Information sur application Voice Recorder Pro. هكذا نورمالمون Voice Recorder Pro. يمنعني ما Image de يخليني. l'icône de la Smart App Smart. Balise, outil. Installer. Note moyenne de 3,4. Note Installer, bouton. نكليكي عليه يبدا يطلع. هاولي Voice Recorder Pro. Barre de progression. Validé par Pied Protect. المهم الانترنت شوية راهي. المهم يطلع تيليشارج. Image de l'icône de la Smart App Smart. Balise, outil. Annuler téléchargement. المهم لي زابليكاسيون انا كانوا عندي في اللولي بوب ومازالهم هنا. صافي يدير عندهم واحد العام واش. Application Voice Recorder Pro non installée. Application Freebook Discovery non installée. اي والله هنايا خلاص كملنا هنايا. المهم لي زابليكاسيون تاعنا ما نفاش نفاسيو ليستوريك تاع البلاي ستور نلقاهم. هذا ما يروحوناش من الكونت غير الا سيبريميناهم منا كيما وريت لكم قبيله. مثلا كيما هذه Application مكتبة كتب مجانية. non installée. مكتبة كتب مجانية نو انستالي. Installer, bouton. تعطيني انستالي Supprimer, bouton. ولا سيبريمي. غير الا سيبريميناهم منا. الا ما سيبريميناهمش يبقاو لنا في الكونت. هنايا نهينا المهمة ونزيدو نكتشفوا واحد النقطة في البلاي ستور. Accueil. Accueil, recommandations sélectionnées. واحد النقطة في البلاي ستور باش Accueil, choix de l'équipe, bouton. Accueil, famille, bouton. اوكي. Accueil, accès anticipé, bouton. Outils et utilitaires, plus, hors de la liste. Application, Digital Dashboard GPS Pro. Outils et... Accueil, accès anticipé. Jeu, hors de la liste. هنايا Rechercher, bouton. نوليو من ريشيرشي. Afficher le panneau de net. Nuit. Application, Méo Match 80. Option, bouton. Jeu, hors de la liste. جو Accueil, les plus populaires. Accueil, catégorie. Accueil, choix de l'équipe, bouton. Accueil, famille, bouton. Accueil, accès anticipé, bouton. هنا اكاي اكسي انتيسيبي. Accueil, accès anticipé sélectionné. هنايا Nouveauté, plus, hors de la liste. Application, note joie accès anticipé, dans la liste, 17 éléments. Option, bouton. Application, Igle Medieval Tycoon, Igle Clicker Tycoon Game accès anticipé. هذا Application, lance distorsion marque déposée accès anticipé, dans la liste, 9 éléments. هنا نكليكو على هذه مثلا. Lance distorsion marque déposée, non publiée. Image de l'icône de l'application. Lance distorsion. Balise, photographie. Installer, bouton. Achat via l'application. هنايا الاكسي انتيسيبي واش نلقاو. Accueil. Accueil. Application, acide beatbox, musique vidéo. Accueil, famille, bouton. اوكي فاهم. Accueil, accès anticipé. Nouveauté, plus, hors de la liste. Application, note joie accès. Nouveauté, plus. Nouveauté. هنايا Option, bouton, dans la liste. Application, note joie accès anticipé. Application, Morphin, j'ai vu juste Go Better accès anticipé. هذو Option, bouton. Application, Big Brain, fractionnel brain training accès anticipé. هذو خاصين بلي ديفلوبر. الاكسي انتيسيبي خاصة باللي ديفلوبر اللي يطرحوا لي زابليكاسيون تاعهم قبل ما يخرجوهم في الاكاي تاع البلاي ستور ولا يخرجوهم في البرو. هذاك شغل كيما نقولوا هذا خاص غير بلي ديفلوبر ديال لي زابليكاسيون. واللي يحب يجرب منا كاين وين تصدق لك لابليكاسيون كاين. ومن بعد هنايا يخليوها هنايا باش اللي يحب يجرب لابليكاسيون اسكو تمشي ولا لا. اذا كانت صادقه راهي تخرج مع البرو وانت تكون استفدت بها من قبل. هذه هي وان شاء الله يكون شرحي مفيد لكم جميعا وشكرا. السلام عليكم ورحمه الله.